Lakhaing Koretrok, Dwarbaguri MAC constituency under Kekang Adong, along free distributions of bicycle for the students of class 10, Sureni Rankora, Pliben Sureni Rankora Po, Kekang Adong English School along, Kedengpon. Lason si peer take rejong si paprang dunang G Polote Education, Mate Loki Charlie Akinang Sot Binong Po Sarkar Atumpen Mataponsi, Quality Education Selampon Lablo. Jongsi quality education selam ponang G Polote mission teachers mati texer a thanbang do vek nang G lapen thanbang atum do chota hino students mati loki charli aw somaratum ta do nang G lapen ke osomaratum sita mi school ki dun de mati absent haret ki hino pumathasi chief minister package pen ingdeng sir kep lapen kep ki charli osomaratum aphan aki joy pen bicycle kiron pon padupon lo laki osomaratum aphan school ke padun EA DG lapua phan kali bonseta me kaike mat school ke padun verji aphan lopusi sarkar pen matha pon labang soja megalong kachitong dun laki Dwarbaguri VDC chairman Sar Koirong Phar Dwarbaguri BJP Mondal Amaipu Amoron Terang social worker Larson Phangchu Kekang Adong English High School principal Adminson Langni lapen school staff atum chitong dun rinti lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen local MEC an parta education EM Richard Tokbia tuma phanta choropon lapuson kidu kelak school ke charli aw somar tuma phan kerap ke pajir theka pot puta students atum pen ningjepon athema non ke kedam ke wang joy muchot puta than pontu ni tum ningarong war pik la bang so sagar ke long bani tum ka charli hin same an se ke wang punon same ka sik sak bani tum han la son sagar nai pipana poni tum ningarong war pik la bang so sagar pena jong ni tum ke wang ke dam same sapsu aki joy son long mon po la pen tung charli hin same la puson taxi an se ke thekon bom thei phan charli pon prang mom thei phan se la so sagar same na pipon lom pot se churolo la pen la bang so bicycle ki ron pon la ke bang thong kebra ke thom lo ke charli osomar tuma phan free distribution of bicycle ron ponlo lasonsi BJP a sarkar nangchari det pen pennan kirap long ponlo puta hawarara tatum pen chithan pon rinti kedam tanga por dak principal atum initiative and pensi government pen hala pragyan bharti scheme pen la provincialize mate government school student bhan cycle ke ron mate kahagel piponji bola so teng pen bang thongkar na ke student la dak Kekang Adong high school along pen amen ki pidun penangali teng pini dak pi pajir pon long lo la so long li tuma phan nang chetong dun nang ji po abirta pen tum ta VDC chairman pen tum wang lo la si ningrong bar pik lo la si government atung ge aling le claim sita mission angdeng pen la ki chu ben cheng lok uniform ben cheng lok admission free ben cheng lok kaddo ga weda pi school hum tin ta me lesson pi pon lo si lesson si dak Kekang Adong ta me headmaster pen la bang so requirement pi din lo je la dak student tum ta dak saikera kenang candidate tu pusi alang li list pidun ateng pen class 9 student dumhan alang li requirement pidun lo la so teng pen sila dak pini kum thong kebran der kebana saiker pini nang le lo la so saiker pini dak nilitum mondor president atum pen la pen dak principal atum pen la pen pu jirpo atum pen nilitum dak wangsi pini logo charli somar bhan pini tum ron pon lo PA panche do VDC chairman la pen Dwarbaguri mane BJP Mondal president khai pan chopapon lo la soteng banalang tum wang pen so ajai me ke patun pon paselang tum mantam ya kero pilo la pen nangli tum media tum sitame ke wang pen la so program na cover dun pase kero pi perfect lo lan adminson langni headmaster Kekang Adong English High School news report Karbing Long Live Kardom nilimen kita hidilong pipi nilitum ladak TVS langni automobile ahin pen loan mela bi ponji update lake 21 May to 24 an bi ponji lasi nanglitum kadoka vesame nang humri ikta pen ke nanglitum address ke HP petrol pump laso opposite lo lasi nanglitum kadoka vesame nang humri ignon pen offer da doji kaprek offer nanglitum dak nang humri lo pulote details tame nang tum long pon po pen ke helmet hai same duita long ponji gift hamper hai same doil bela puson si kaprek interest rate hai same komji